Авӑн уйӑхӗн 17, 18, 19-мӗшӗсенче сасӑлав кунӗсем. Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне йӗркелӗпӗр. Кашни суйлав саккунпа килӗшӳллӗн те уҫҫӑн иртмелле. Сасӑлав лапамӗсем яваплӑ куна хатӗр. Кӑҫал суйлав йӗркине тимлекенсем валли халӑх сӑнавӗн центрӗ ӗҫлӗ. Сӑнавҫӑсен центрӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вырнаҫнӑ. Унта сасӑлав лапамӗсенчи ӗҫ-хӗле е пӗр-пӗр вӑхӑтра пулса иртнӗ кӑткӑс саманта пӗтӗмпех ятарлӑ мониторсем ҫинче сӑнама пулӗ. Вӗсем саккӑр. Пӗтӗмӗшле виҫҫӗраллӑ суйлав участокне сӑнаса тишкермелле пулӗ. Экрансенчен парти ҫыннисем, сӑнавҫӑсемпе журналистсем пӗтӗмӗшле ӗҫ-хӗле тимлеме пултарӗҫ. Вӗсем валли кунта ятарлӑ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленӗ. Авӑн уйӑхӗн 17-18 19-мӗшӗсенче суйлав кунӗсенче общество сӑнавҫисен центрӗ ӗҫлет. Кунта кашни суйлав участокӗсенчен информаци килет. Информаци лапамӗ кунта вырнаҫать. Унпа паллаштаракансем общество сӑнавҫисен штабӗн ертӳҫи Александр Белов тата тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков пулать. Унта ҫавӑн пекех хӑнасем, тӗрлӗ экспертсем хутшӑнаҫҫӗ. Общество сӑнавҫисен центрӗ виҫӗ кун талӑкӗпех ӗҫлет. Ҫавӑн пекех паян журналистсем Ҫӗнӗ Шупашкарти суйлав участокӗнче пулса курчӗҫ. Кунта суйлав кунне хатӗр. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнасси пирки манмалла мар. Кашни суйлакана перчеткепе, пӗрре усӑ курмалли ручкӑпа тата хӳтӗлев маскипе тивӗҫтерӗҫ. Саккун тӗлӗшӗнчен те ыйтусем пулмалла мар. Бюллетеньсене ямалли ещӗксене пломбӑлаҫҫӗ, каҫхине 20 сехет хыҫҫӑн хутсене ятарлӑ сейфа вырнаҫтарӗҫ. Кашни ир суйлав кунӗсенче сакӑр сехет пуҫличчен суйлав комисси членӗсем стационарный ещӗк тата переносной ещӗксене кӑтартаҫҫӗ, ӑна пичетлеҫҫӗ. Ҫав япала видеокамерӑсем умӗнче иртсе пырать. Кашни участокра видеокамерӑсем пулаҫҫӗ. Ҫав суйлав бюллетенӗсене куҫарни те видеокамерӑсем айӗнче пулать. Ҫак кашни каҫ 17-мӗш, 18-мӗш кунсенче видеокамерӑсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем металлический ящик ҫине пӑхаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вара бюллетеньсене шутлама ярӗҫ. Хӑйсен шухӑшне палӑртас текенсем ирпе сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхине 20 сехетчен суйлав участокӗнче сасӑлама пултарӗҫ. Республика кӑларӑмали Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Игорь Зверев.